Helo, siwmai a chroeso nôl I sianel PopT. Nawr, mae yna lot o chwaraeon di bod yn digwydd dros yr haf yma, gyda'r Euros a gyda'r gemau Olympaidd, a nawr y gemau Paralympaidd. Ac yn yr haf yma, ni di gweld lot o chwaraeon da iawn, a pobol yn neud pethau really cool. Ond, o'n i'n meddwl fydden ni'n cael bach o reality check heddi, a'n atgoffa'n hunan o pam fod y bobl yma sy'n cystadlu yn y gemau Olympaidd a'r gemau Paralympaidd o'i cymaru â ni. Felly, nes I gael look ar Tik Tok a fi di ffindo cwpl o fails chwaraeon. Nawr, fi'n siŵr fydd rhain yn ddoniol iawn, felly cyn I ni fi mewn i'r Tik Tok, beth am I chi commento isod beth oedd uchafbwynt chwaraeon chi yr haf yma? Efer gemau Olympaidd, yr Euros neu'r gemau Paralympaidd? Rowch wybod isod. Nawr, ni'n dechrau gyda Tik Tok sy'n sôn am fails haf. Fi'n gwybod ni'n mynd I ffocysu ar chwaraeon, ond fi'n credu dylen ni hefyd chwerthin ar pobol stupid yn ystod yr haf. Coli off. O chi jyst yn gwybod oedd hwnna mynd I fynd yn wrong. Nawr, I fod yn onest, fi'n credu dylse'r fideos yma newid enw, a nid fails dylen nhw fod the biggest idiot of the summer. Achos, dyna beth oedd rhan fwyaf o'r reina. Pobol yn neud pethau really stupid, oedd obviously mynd I droi mas yn wrong. Ond, ni ddim yn conan, achos mae fe'n rhoi rhywbeth I ni chwerthin ar. Coni off, dy'r ffeil chwaraeon gynta. Nawr, mae'n disgwyl fel mabwl gampau ysgol. Gen I weld beth sy'n mynd yn wrong. Mae hwnna'n eitha embarrassing. Falle neith I still ennill, pwy sy'n gwybod? Na. Mae lawr eto. Wel, o leia nath I gario ymlaen. Oedd I ddim yn disgwyl yn ypus. Ond nath I orffen y ras. Wel, ni ddim yn cael gweld os mae'n gorffen y ras. Ond ni'n mynd I assume bod I wedi gorffen y ras. When you finished your workout and thought there was only 2 balls in the machine. Nawr dwi'n gwybod lle mae hwn yn mynd. Y peth mwyaf fi'n meddwl yw bod e'n bach o dwpsyn. Achos pam fydde ti'n cerdded o flan peiriant sy'n saethu basketballs? Ti'n gofyn am drwbl. Felly, dyna ni am y TikToks ffynnu a'r fails chwaraeon. Felly, diolch yn fawr I chi am wylio'r fideo. Cofiwch eto I Tanysgrifio I PopT. A na I weld chi yn y fideo nesa. Tan y fideo nesa, tara!